Ni 'ra tougañ keuneud aon. Ur vaouez en gave war an oad bremañ ha dezhañ ar sudu da welet ar medisin hag bremañ oh ar medisin 'oa ket antre petra da reiñ dit ken hag a lavaras dit gwellañ tra 'pije d'ober eo mont da welet ar medisin bras da Vontroulez hag a gouezho gwelloc'h evidon-me petra a vezo da reiñ deoc'h. Setu hag hi un dervezh gant he merc'h-kaer da welet ar medisin bras da Vontroulez. Hag eno e ouezoc'h penaos eo e-giz e lec'h all, a-raok bezañ digomeret gant ar medisin e rankoc'h paseal 'ba en Ergramm lec'h ma vezo Ur vaouez pe ouzhpenn pe er gwaz-se evel-just hag anezho leun a c'houlennoù diganeoc'h ker. Ha petra zo c'hoari gant ho toull hag an tu-mañ hag en E penaos, perak ha perak ha penaos. Setu bremañ n'ouzon ket a vaouez kozh marteze komañset bezañ skuizh en he zad dija, pennad eno. A laoskas ar pech a-bramm. Ma aon, emezon ket war-lerc'h hein. Ha me 'mo ket gwelet anezhañ pa vijen bet n'eo ket lâret 'mije gwelet anezhañ ivez hein. Ar pech a-bramm, me ar pech a-bramm ma aon. Ha 'no graet ur sakre deplasamant anezhañ e-barzh ar gambr. Eüruzamant 'oa serret ar prenestr ganto. En dal tout ar paperioù a yoa war taol ar plac'h a vije nijet biv ar prenestr a-zioc'h Montroulez hag an e-barzh e Montroulez en dije lavaret ket o laboused aod a zo dare hiziv ya met mes ket ar prenestr a yoa serret hag er bramm a ouezoc'h penaos eo ar bramm a zo kontrol d'ar gurun kea ya Ar gurun e peus ul luc'hed da gentañ gant trouz da c'houde. E ar bramm eo e pouez an trouz da gentañ hag ar flaer da c'houde. Setu mes an hini gozh bremañ 'sante ket re c'hwezh ken. Glevet ket re an trouz ivez pa veze tre kein doare setu. Donc e rea kalz a a visin. Setu ar plac'h a lavaras dezhi gaz pouzier doare. Ho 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 'm eus ket a lâr an hini gozh. Eh ni 'ra tougañ keuneud aon. Trugarez.